Almas y espíritus, bienvenidos a Ecos de la Noche. Soy Fer Toulon, soy el custodio de la penumbra, el vigilante de los recodos oscuros donde se oculta el llanto eterno. Soy la voz que emerge del abismo olvidado, la resonancia del dolor prohibido y de una tragedia ancestral. He recorrido senderos donde la noche se desdibuja, donde el velo entre la vida y la muerte se vuelve tan tenue como el susurro de la leyenda de la Llorona. He sido testigo de cómo la pasión se torna en condena, cómo el amor maternal se corrompe en un acto de desesperación inhumana, sellando un destino marcado por la culpa y el tormento. Allí, en la penumbra de lo olvidado, se entretejen los gritos de amores traicionados y de pactos prohibidos, dejando tras de sí la estela de un terror supremo, eterno y desgarrador. Recordad, la noche escucha y los ecos resuenan. Sientes ese susurro en la oscuridad, es la llamada de lo desconocido, la invitación a compartir tus terrores más profundos. En Ecos de la Noche, queremos dar voz a tus relatos, leyendas y experiencias paranormales. Tus historias son los ecos que buscamos. ¿Te atreves a compartir tus terrores? Envía tus relatos al correo del primer comentario. Tu historia podría ser la próxima en resonar en la oscuridad. Dejen sus comentarios, compartan este Eco de la Noche con aquellos que se atrevan a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro en la oscuridad y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Juntos exploraremos los confines de lo desconocido. La leyenda de la Llorona. Me llamo Dolores y mi alma se ahoga en el murmullo perpetuo de la noche, donde el eco de mis lamentos se funde con el susurro amenazante del agua en Xochimilco. Desde mi infancia, sentí que mi destino estaba sellado por fuerzas ancestrales y traiciones irredimibles, como si la misma oscuridad conspirara para hundirme en un abismo sin retorno. En aquellos días, la brisa nocturna traía consigo secretos de un pasado sepultado, resonando en cada rincón de mi ser con una crudeza inhumana. Caminaba por senderos de tierra y melancolía, consciente de que cada paso me arrastraba inexorablemente hacia el precipicio de mi existencia. La luz de la luna, pálida y espectral, delineaba sombras inquietantes sobre el agua, presagio de un destino marcado por un sufrimiento ineludible. Recordaba las palabras de antiguos sabios: el dolor es un maestro despiadado, un verdugo sin piedad, que se alimenta de las almas condenadas. Con cada latido, comprendía que mi historia no era única, sino el eco de incontables almas olvidadas en la penumbra. El silencio de la noche se quebraba con el crujido siniestro de ramas secas, anunciando la inminente llegada de presencias que habitaban la oscuridad. ¿Escuchas, Dolores?, susurraba el viento, como si quisiera desvelar secretos ocultos tras la más densa penumbra. Mis ojos se inundaban de lágrimas al ver, en el reflejo del agua, figuras etéreas de aquellos que ya no vagan entre los vivos. Esa noche, el destino parecía reírse de mí, atándome a un sufrimiento que se expandía sin límites. La angustia me impulsó a narrar mi historia, para que el eco de mis penas encontrara, al fin, un oído en la inmensidad del terror. La tierra de Xochimilco me acogió en su aroma a humedad estancada y flores marchitas, evocando mis orígenes enterrados en la oscuridad. Caminé entre canales y jardines flotantes, donde el agua resguardaba secretos de civilizaciones olvidadas por el tiempo. Cada rincón parecía murmurar leyendas de dioses y espíritus que habían habitado antes de que mi existencia tomara forma. Sentía la vibración ancestral en el murmullo del agua, una melodía macabra que hablaba de eras de dolor y de sombras. En las noches, el cielo se abría en un manto estrellado, y el reflejo del cosmos se mezclaba con el incesante pensar que me consumía. Recordé a los ancestros que veneraban a la diosa Cihuacóatl, símbolo del dolor y la maternidad condenada. La tierra te conoce, Dolores. Parecía susurrar el viento, haciendo resonar mis raíces prehispánicas en una letal comunión. Mi
alma se fusionaba con la esencia misma de aquella tierra maldita, conectando lo divino con la tragedia insondable. El murmullo del agua se volvía un recordatorio perenne de la fina línea entre la vida y la muerte. Mientras avanzaba, percibí figuras sombrías que me seguían como guardianes de verdades prohibidas, sombras que acechaban en silencio. Cada canal y cada piedra narraban historias de amores condenados y traiciones que el olvido se negaba a sepultar. Así, en la encrucijada de culturas y eras, mi destino se entrelazaba irrevocablemente con la leyenda de una madre condenada a vagar en la oscuridad. En mi existencia, el recuerdo de la época colonial se impuso con la violencia de una tormenta, arrebatándome la escasa paz que ofrecía la noche. Nací en un hogar de linaje noble, donde el honor y la honra se transformaban en grilletes que aprisionaban mi espíritu. Las frías paredes de mi mansión retumbaban con ecos de un pasado glorioso y a la vez condenatorio. Los salones, adornados con lujos decadentes, ocultaban oscuros secretos de pasiones prohibidas y deslealtades mortales. La traición de un amante, cuyo abrazo encendió en mí una pasión incandescente y destructiva, sembró la semilla de mi ruina. Recuerdo aquella noche fatídica, cuando en un arranque de desesperación, mi corazón se quebró en incontables fragmentos. «Dolores, ¿por qué has de sufrir tanto?», preguntaba mi alma, perdida en la amargura de un destino implacable. Mi voz rota por el llanto se fundía con el eco de una historia que resonaba en cada oscuro rincón de mi morada. Las paredes parecían llorar conmigo, reflejando la impotencia de una mujer atrapada en su propia tragedia. La opulencia de mi origen se tornaba en una prisión de remordimientos, donde cada lujo llevaba consigo un precio dolorosamente alto. Aquel instante marcó el inicio de una transformación funesta que, con el tiempo, me condenaría al olvido eterno. La nobleza se derrumbó en una cascada de lágrimas y yo, Dolores, me convertí en la encarnación del dolor perpetuo. En medio de mi agonía, una noche oscura, escuché un susurro que emergía del mismísimo corazón de la tierra. Era la voz de Cihuacóatl, la diosa prehispánica, que convocaba la fuerza de la maternidad y la pérdida en un tono casi ritual. Su llamado me envolvió en una energía mística y perturbadora, conectando mi ser con antiguos ritos olvidados. Bajo el cielo estrellado de Xochimilco, comprendí que mi dolor no era exclusivo, sino el eco de tiempos inmemoriales. La diosa me mostró visiones de un pasado majestuoso y sombrío, donde la muerte y la vida danzaban en macabra armonía. «Eres el reflejo de nuestra herencia, Dolores», murmuró su voz etérea, imbuyéndome con una fuerza ancestral y aterradora. Mis lágrimas se convirtieron en un río de remordimientos, fundiéndose con la savia oscura de la tierra maldita. Sentí cómo los antiguos dioses despertaban en mí, reivindicando mi dolor como una ofrenda sagrada en un ritual ineludible. La conexión con lo divino me otorgó una calma perturbadora, a pesar del terror que se enroscaba en mi interior. Entre susurros y cánticos olvidados, comprendí que mi destino estaba entrelazado con la eterna lucha de la existencia. La energía de la diosa me impulsó a abrazar mi destino, aun cuando mi alma gritaba en un silencio desgarrador. Mi vida se vio marcada por un amor prohibido, una llama ardiente que consumía cada fibra de mi ser, traicionando mi honor. En los sombríos jardines de mi hacienda conocí a un hombre cuyo rostro se iluminaba con la promesa de una pasión sin retorno. Su voz era un canto seductor, capaz de apaciguar momentáneamente las sombras del dolor y avivar la esperanza de una redención ilusoria. Sin embargo, su lealtad estaba maculada por secretos oscuros y mentiras venenosas, y el destino tejía su red con hilos de traición mortal. «Te amo, Dolores», solía susurrarme entre penumbras, mientras sus ojos escondían secretos y sombras de engaño.
La traición se materializó en una noche sin luna, cuando el amante se volvió contra mi inocente corazón. Con el filo afilado de una traición brutal, me vi sumida en una vorágine de sentimientos desgarradores y desesperación abismal. Mi espíritu se fracturó al comprender que el amor, en su forma más pura, se había convertido en mi condena definitiva. El dolor me envolvió como una densa niebla, mientras mi mente oscilaba entre el amor y el odio con violencia inhumana. ¿Por qué si no me amas de verdad?, grité en medio de la oscuridad, anhelando una respuesta que jamás llegó. La noche fue testigo de mi clamor, y la luna, compadecida, lloró junto a mi alma desgarrada. La herida del engaño se abrió en mi pecho, marcando el comienzo de una tragedia que sellaría mi destino con sangre y lágrimas. La desesperación me arrastró a un abismo sin retorno, donde el dolor se convirtió en mi único y frío compañero. Una noche perdida entre sombras y sollozos, tomé una decisión que cambiaría mi existencia para siempre. En el murmullo de las aguas sombrías de Xochimilco encontré la gélida aceptación de mi destino ineludible. Con manos temblorosas y un corazón roto, conduje a mis hijos hacia el oscuro cauce del río, en un acto desesperado de redención. «Hijos míos, confíen en mí», les dije entrecortadamente, sin saber que el abismo estaba sediento de sus vidas. La furiosa corriente los arrastró sin piedad, y en ese instante mi alma se quebró en 1000 fragmentos irremediables. El agua implacable y oscura se convirtió en el escenario de mi peor traición, la ofensa más dolorosa de mi existencia. Con un llanto ahogado, vi cómo sus risas se extinguían en un último y trágico suspiro, llevándose consigo la luz de mi ser. Mi grito se elevó en un eco lúgubre, fundiéndose con el clamor incesante de la noche. La decisión irrevocable quedó grabada en mi interior, condenado mi espíritu a vagar eternamente en un tormento sin fin. En ese instante comprendí que mi desesperación había sembrado la semilla de un destino macabro y eterno. La culpa se convirtió en mi sombra perpetua, marcando el inicio de un sufrimiento que nunca encontraría redención. Tras aquel fatídico acto, mi alma se fragmentó en millones de susurros, cada uno cargado de un dolor incesante y oscuro. El castigo divino se manifestó en una transformación que borró la tenue línea entre la vida y la muerte. Mi figura se desvaneció en la penumbra, convirtiéndome en un espectro condenado a vagar sin descanso, sin paz. La maldición se posó sobre mí como un velo de sombras, una condena perpetua por un acto irreparable. ¡Ay, mis hijos!, resonaba mi clamor en cada recodo del tiempo, una sentencia que retumbaba en la eternidad. Los rostros de aquellos a quienes amé se desvanecieron en mi memoria, convertidos en fantasmas que ya no pueden ser olvidados. Cada lágrima derramada se transformaba en un grito ahogado, un eco que se propagaba por los senderos del más allá. Mi transformación era el castigo divino, fruto de un destino marcado por el pecado y el remordimiento eterno. El peso de mi culpa se volvía insoportable, y la noche se teñía con un terror sutil, pero implacable. La condena me fusionaba con los lamentos de la historia, convirtiéndome en un símbolo macabro de dolor y advertencia. Mi ser se disipaba en la bruma, dejando tras de sí una estela de sufrimiento que nadie podría borrar del recuerdo. Atrapada entre el mundo de los vivos y la impenetrable penumbra del más allá, comencé a vagar sin rumbo, como una sombra errante. Las noches se transformaron en escenarios lúgubres, donde cada sombra se erguía como testigo mudo de mi incesante dolor. El agua de Xochimilco me llamaba con un magnetismo oscuro, señalando el camino hacia una soledad infinita y desoladora. En mi deambular, el murmullo del viento y el crujir de hojas secas se entrelazaban con mi eterno lamento. ¿Dónde están mis hijos?, exclamaba con voz quebrada, buscando en el eco una respuesta que el vacío se negaba a otorgar. Las calles y los canales parecían conspirar para arrastrarme hacia recuerdos imborrables de un pasado maldito. Cada paso se convertía en una agonía.
cada suspiro en un recordatorio de mi culpa inextinguible y mi tormento sin fin. La penumbra se volvía mi cómplice, iluminando con destellos lúgubres mis interminables noches de desesperación. En mi soledad hallé espectros que compartían mi dolor, almas perdidas en un destino tan cruel como el mío. Diálogos fantasmas resonaban en el silencio. Dolores, la redención se esfumó en la noche. El eco de esos murmullos se mezclaba con el crujir del agua, creando una sinfonía de terror y arrepentimiento incesante. Cada noche se transformaba en una vigilia interminable, donde mi pena y mi furia se fundían en un grito silente que retumbaba en la oscuridad. En mi interminable deambular encontré a otras almas condenadas, espectros que reflejan mi propia miseria y angustia. Bajo un cielo encapotado y lúgubre, compartimos fragmentos de historias marcadas por traiciones y desventuras mortales. Uno de ellos, un anciano vagabundo de ojos cansados, me dijo en tono melancólico: «La redención es un espejismo en la noche». Sus palabras se hundieron en mi mente, recordándome que en ese abismo no estaba sola, que la condena era compartida. Los encuentros se sucedían en un silencio sepulcral, en una comunión de almas desterradas del mundo de los vivos. ¿Podemos hallar consuelo en este tormento sin fin?, pregunté a un espíritu tembloroso, ávida de un alivio ilusorio. Susurros de antiguas verdades se entrelazaban con el viento, formando un coro fúnebre de voces olvidadas. Cada conversación era un diálogo de sombras, donde cada palabra era un lamento desgarrador y sin consuelo. La culpa es una prisión de la que ni el tiempo puede liberarnos, comentó un espectro con voz quebrada, marcando la verdad de nuestro destino. Sentí como cada encuentro dejaba cicatrices invisibles en mi alma, cicatrices forjadas por la entidad del dolor. Con el pasar de los siglos, mi conciencia se convirtió en un campo de batalla entre el incesante remordimiento y el olvido. Cada noche, el peso de mi culpa se hacía más denso, oscureciendo incluso la más tenue luz que se atreviera a asomar. Recordaba las palabras de mi amante y aquel instante fatídico, reviviendo cada segundo con un dolor punzante y eterno. Mi voz interior se transformaba en un eco incesante. ¿Qué precio debe pagarse por un amor traicionado? En medio de ese tormento, intentaba hallar alguna forma de redención, aunque el destino se burlaba de mis desesperados esfuerzos. El agua de los canales se volvía un espejo cruel, devolviéndome la imagen de una madre perdida en la oscuridad. ¿Es posible hallar paz cuando el pasado se aferra con garras de hierro?, me cuestionaba en un soliloquio desolador y sin respuesta. La noche se convertía en mi única confidente, en cuyo abrazo oscuro encontraba el único consuelo que se le ofreciera. Cada suspiro, cada lágrima, era un perpetuo recordatorio de la herida irreparable que mi alma había sufrido. El tormento interno me sumergía en un abismo donde la redención era un sueño inalcanzable y el dolor mi única compañía. Una noche, mientras la espesa niebla envolvía los canales, sentí la presencia de una fuerza desconocida, un reto oscuro que me empujaba a enfrentar mi destino. Caminé hacia un templo olvidado, donde el tiempo parecía haberse detenido y las sombras narraban historias de redención prohibida. En el umbral de aquel lugar sagrado se presentó un anciano de mirada penetrante, portador de antiguas y enigmáticas enseñanzas. Dolores, ha llegado el momento de enfrentar aquello que has forjado con tu propio sufrimiento, proclamó con voz solemne y autoritaria. La confrontación se volvió ineludible y cada palabra del anciano retumbaba con la fuerza de épocas pasadas. Sentí en mi interior una lucha titánica entre el anhelo de expiación y el terror de enfrentar mi sombría realidad. ¿Acaso el destino puede reescribirse con lágrimas y perdón?, pregunté con voz entrecortada, casi temerosa de la respuesta.
El anciano replicó: el dolor es la fragua en la que se templaban las almas, y tú has sido forjada en el crisol del sufrimiento. En ese instante comprendí que mi destino no era fruto del azar, sino la consecuencia ineludible de cada elección oscura. La luz de una luna pálida iluminaba el templo, revelando símbolos ancestrales y la sabiduría de épocas olvidadas. El encuentro se transformó en un rito de iniciación, donde el pasado y el presente se fundieron en un único clamor de redención y terror. Con un suspiro resignado, acepté mi destino, sabiendo que la redención solo se alcanzaba al enfrentar el horror de uno mismo. Al culminar mi largo y tortuoso peregrinar, me encontré en un punto de quiebre, donde el dolor y la sabiduría se fusionaban en una verdad ineludible. Las aguas de Xochimilco susurraban que cada lágrima derramada había sembrado las raíces de una existencia nueva, nacida del terror. En ese preciso instante, comprendí que mi condena era también una enseñanza, un legado sombrío para aquellos que aún respiraban en la penumbra. Soy la encarnación de la culpa y la redención, murmuraba, consciente de que mi historia trascendía el mero terror, convirtiéndome en una leyenda. La lucha interna entre el amor y la traición se transformó en una lección sobre la fragilidad de nuestro ser y la ineludible presencia del dolor. En medio del horror y el suspenso, descubrí que la verdad se oculta en las grietas de nuestro propio sufrimiento. Dialogué con mi reflejo en el agua, preguntándome: ¿acaso no somos todos prisioneros? Con cada latido, la realidad y la leyenda se fundían en una narrativa única, donde la eternidad se medía en suspiros de desesperación. La historia de mi dolor se transformó en una leyenda que invita a la reflexión, una advertencia para los vivos de que el terror del pasado es la semilla de la esperanza futura. En el crepúsculo perpetuo de Xochimilco, la figura de Dolores se convirtió en una sombra condenada, errante por la eternidad. La leyenda la describe como aquella madre que, abrumada por la desesperación insondable, se vio obligada a quitar la vida a sus propios hijos, sellando así el destino marcado por la culpa y el horror. Desde ese instante, su espíritu vaga sin descanso, condenado a una existencia de tormento supremo, donde cada suspiro se funde con el eco de antiguas tragedias y el murmullo siniestro de las aguas. La condena de Dolores, la Llorona, es la personificación del terror absoluto, un recordatorio macabro de que la culpa puede anclar el alma en un purgatorio de interminables lamentos y desolación. Su figura se cierne sobre la noche, dejando tras de sí una estela de sufrimiento que ni el olvido puede disipar, y en cada sombra se esconde el temor de que el pasado, con sus atrocidades, nunca se extinga. Como expresaba Octavio Paz, el tiempo es una herida que no se cierra, y el olvido es el refugio del que pocos se atreven a salir. Esa sentencia resuena en la leyenda de la Llorona, donde la pena de haber traicionado la esencia misma de la maternidad se convierte en una condena eterna, sellando su destino en un perpetuo abismo de terror y desesperación. Recordad, la noche escucha y los ecos resuenan. Sientes ese susurro en la oscuridad, es la llamada de lo desconocido, la invitación a compartir tus terrores más profundos. En Ecos de la Noche, queremos dar voz a tus relatos, leyendas y experiencias paranormales. Tus historias son los ecos que buscamos. ¿Te atreves a compartir tus terrores? Envía tus relatos al correo del primer comentario. Tu historia podría ser la próxima en resonar en la oscuridad. Dejen sus comentarios. Compartan este Eco de la Noche con aquellos que se atrevan a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro en la oscuridad. Y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Ecos de la Noche. Voces del miedo nocturno. Hasta la próxima.